hapon mga friends, mga viewers, mga followers naton sa Facebook. Dire kami karon sa sitio New Tupi kay sakop sang barangay Nid ka sakop sang Lake Cebu nga bayan ka South Cotabato. Yari kami kay gisugo kami sa among classmates magkuha ka ano diya takway ano kani ang term sa inyo diya sa balong. Kay may dinala kami nga tilapia halin sa Lake Cebu, buhi pati gusto namon nga magluto sang tilapia nga presko. Una nga ginpangabay kami magkuha sang takway kag sa kabilugan kanami sa lugar. Presko ang hangin. Malamig kong gabi kung aga puno gid sang padulom sang fogs kay sa bundok sa gubat sang South Cotabato, banwa sang Lake Cebu, barangay sang Nid kag sitio sang New Tupi. Salamat sa akong classmate si Bibot from Marbel kag si Jerry halin sa Surala. Reunion, tipon, banding-banding. Salamat.